Haimena ze kelum de lei, I Awang Riame ne nemai hechitkeu hezie 17 ntak mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne India bloc zaine Congress leader Rahul Gandhi je nggi ze acheu ze sa ze pa ne Prime Minister tew nei lei dizai na hekeume tebeitew tat ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne acheu ze sa dai ze makum tingkum 2024 Lok Sabha election ge du Indiaram gu Prime Minister chuna pung ze bambepeu Narendra Modi zene makum tingkum 2024 ge du Indiaram gu Prime Minister ze chang dai gu lei ze kacheu de lei. Kagene Congress leader Rahul Gandhi ne Prime Minister tew ra lei dizai na hekeume tebeitew tat ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai Rahul Gandhi ne Prime Minister tew nei sing lei dizai na pa ne hekeu chuna Chandrayaan bamme lang gai gu lei dezaine chilane Prime Minister tew dui lei ze Assam gu Chief Minister ne kacheu de lei. Zai anui kat haimena chi ra hangge Indiaram gu politics zaine kedeirei gu politics mâ kat-kat ze sakansiabe pelui de lei, haimena seusia mak ra de lei. Zaine Assam Barpeta District gu heturamiki court ne nzenai kam mai ge mina hangseruk ziemmenam je deichatme je penui keringting gebang ki ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Barpeta Additional District and Session Judge Narayan Khuri ne ai mina hangserukme peireige penui mau ngaupat de lei ze kacheu de lei. Rubul Haq je tewchatbe lam gene tattibe tingkum kum 2022 keramkeu hezie 16 mai ge chipau ziegene mina hangseruk ai Rubul Haq je tewchatbe peu peireige ze penui keringting kebang ki ge bang ra hang kamkeu gai de lei. Zai anui haimena chi ra hangge kedeirei gu hingdie ziegene du mimau dilang zaine kesabe dilangbe ze ziemmename je deichatbe zaine mpuimi je kakeduibe de lei. Chipau ziegene anui haimena aigumbe tâ kesiabe tâ za heli mak ra hanggene nting ra hang salia de lei. Zaine Assam ge kecharangkâng bam lei chu gene zaine penui ne tew ze hezau sakbe lam ge lia gai ra de lei. Assam State gu Excise Minister Parimal Suklabaidya ne sa ze tattibe sumai Assembly ge Assam ge hezie nai nsangne hezau sakto dibe ze litres 530,000 zaine pemi kecharangkâng crore 10 riâ lei ze kacheu lei. Zai Congress MLA Sibamoni Bora ne neubeibe sam ze State Excise Minister Parimal Suklabaidya ne kak ze state ge hezau hezie nai nsangne ge zuabe ze Indian made foreign liquor bottle 300,000 riâ, beers bottle 160,000 riâ zaine country gu spirit ze bottle 57,000 riâ hezie nai nsangne zua lei ze kacheu de lei. Zaine Minister Suklabaidya ne sa ze government ne license issue tew gai bei ze hezau zuabe ki wine shop teime state ge 1684 la, zaine hezau sakbe ki bars teime 896 la lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze country spirit hezau zuabe ki teime 486 la lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 pepi bang gene chu ze kapaîkeu riâ kechangbe ge state ge hezau zuabe mi ne kecharangkâng wangchangbe ze crore 1718 75 wangchang de lei ze kacheu lei. Zai Thailand kedei ge Thaime gu hetak tewgaibe runne mak ze ziemmena lokat ngki gaibe gene mi nchei ge cancer pat ze pung nra ze chaibe hetak la lei ze kacheu de lei. Zai Thailand kedei ge Thaime gu hetak ziemmename lokat tewgaibe gene mi nchei ge cancer pat ze pung nra ze chaibe hetak zi ze Ed Koipla kacheu de lei. Zai ai Ed Koipla kateleube tak ze Thaime gu local dish lei ze sa lei. Ai hekaringbe gene tew nchiam ra lu ze rachimui tew ri ze gumnei kai lu ze kevut lu ze tewbe hetak lei ze kacheu de lei. Ai tewgaibe runne mak ze ngki gaibe gene du mi nchei ge cancer pat ze pung nra ze chaibe hetak lei ze acheu de lei. Zai Thailand kedei ge ai Thaime gu hetak local dish hekaringbe lang makbe kebut lu ze rachi kai lu zaine gumnei kai lu ze tewbe ziemmename tew gai ze penui nchei ge cancer heraritbe ze pung nra ze chai dime mina 20,000 riâ chai chang de lei ze du kacheu de lei. Zai Ukrainian Crimea kacheube ge Russianme ne teibe Ukrainianme gu properties kedei 100 ze zua ra hangge tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai chi Russianme ne Ukrainianme gu kedei properties zua ra hangge 100 tewbe ruage ze Ukrainian President Volodymyr Zelensky gu properties du kat ka la lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kena keu gene chu ze chuna riak kechang ge Russianme ne chi Crimea kacheube bam ge Ukrainianme gu properties kedei penui ne tei nibe ze 500 riâ la lei ze kacheu lei. Zai South Korean kedei ge hingde kachibe kai dai ze, hingde katereume South Korean kedei gu lawmakersme ne South Korean kedei ge hetei zi hechai ki ramme ge bi du bi zua ta ra zaine tew du tew ta ra hangge nam ze kamtuâ ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize wangchangbe South Korean kedei gu President Yoon Suk Yeol no Kim kacheube pui ne hekau hena ze pie ze ningting geu mi ra hangge pesam sa gaibe gene lei ze kacheu lei. Zai Brazil kedei Barcelos Amazon Forest ge nzenai kam mai neilimbe poine mina hang 14 passengerme je pungbe crash tewbe gene mina hang 14 neilimbe lung ge bam lui ze chai kam di de lei ze kacheu lei. Zai chi neilimbe lung ge ze mina hang 12me passenger zaine mina hangna kakereime crew membersme lei ze kacheu de lei. Zai tingrui nchi sang ze rui bei dige Amazonas kacheube bam city dilangbe Brazil ge limkeu ra hangge tewbe gene crash tew lei ze acheu lei. Zaine Bangladesh kedei ge tinghiebe ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit pungme mina 164,562me ruage ze chuna henai kum tingkum kum 2023 ge ziemmena aipau herarit gene chai chang dibe 800 chang de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai 24 hours nchat ka 24 lung gene du ai dengue herarit gene Bangladesh kedei South Asian country ge mina hang 14me chai dai di de lei ze acheu lei. Zai Bangladesh kedei gu Health Ministry ne nzenai kam mai ge sa ze Bangladesh kedei ge tinghiebe ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit gene hechitkeu nemai keu ge ziemmena chai dibe mina 211, zaine tettibe kepaîkeu ge ziemmena chai changbe 342 zaine ndikeu ge 404me lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze nemai hechitkeu ge aipau dengue herarit case nimpatbe ze 40,754, zaine tettibe kepaîkeu ge 71,976, zaine ndikeu ge 43,854me ze nimpat lei ze Xinhua News Agencyme ne sa lei. Zaine North East State Assam ge Assam Policeme ne tettibe rimai ge online gene kecharangkâng chu duitewme Guwahati pe bam kecham chambe ge mina 191me je nim de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Assam Policeme ne mina kecharangkâng duitewme online gene mina 191me je nimbe ruage ze mpuimi mina hang 47 lei ze kacheu de lei. Zaine Guwahati Commissioner of Police Diganta Barua ne sa ze chige meru kecham chambe 164 desktop benai computer, 90 laptop, mobile phone 26 zaine electronic gadget kecham chambe ramme ze du nimpat de lei ze acheu de lei. Zai chige Assam Policeme ne online gene kecharangkâng chu duitewme Assam Guwahati pe bam kecham chambe ge mina 191me je nimbe ruage ze penui tingkum 21 zaine 25 lung ge bam kau ramme lei ze acheu de lei. Zaine chige fake call center teime mina hangchumme je, zai chige fake call center teime je policeme ne nimme ruage ze fake call center pungpatme zaine teleupatme mastermind kaningchingme mina hangchumme je du nim ne lei ze kacheu de lei. Zai ai fake call center ze Indiaram pe bam kecham cham Delhi zaine Gurgaon ge du helak ra hangge penui gu connection bam ra hang num lei ze kacheu de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 17 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei nsa paube ze loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.